middelbere skoalle sitten yn in lytse stêd. Atleet, hurdrinner, lykwichtkeunstner, akrobaat en grappich as in clown. En elkenien sei datst nei de, datst nei toaniel moatst. Datst dyn tiid fergriemdest yn de lytse stêd. Fuortrinne mei it sirkus, de âlde dream, it ideaal fan elke jonge. Ik sil se fertelle dat ús nûmer trije dagen útfalle moat. Wat as dit no net wier blykt? Wat as dy no troch ien of oar foarfal toch wer fruchtber wurdt? Wat, wat as de skuld no toch by my leit? Dat leaust toch sels net? Ik ken dy, dat hast do allegear ûndersykje litten. Witst hoefolle oft ik fan dizze man hâld, freon Ed? Ja, ik leau wol dat ik dat wit. En dat hoopje ik ek. Ik bin yn steat ta elk bedroch, elke leagen, elke gewelddied, al it goeie en ferkearde wat in mins mar betinke kin om him lokkich te meitsjen. Ik wedzje dat ik wit wêr'tsto no oan tinkst, mar prakkesear dêr net oer. Wy binne neat bysûnders, dit komt elke dei foar. Dit is ús fout net. Wy ha dit net útfûn, kin elkenien oerkomme. Hm? Mei in oere bin ik by dy. Do bist bliid, hè? Bliid? Ik bin ôfgryslik bliid. Noait mear fersearre glimkjend en mei ferburgen pine yn it hert nei bernefeestjes of kreambesites by oaren. Noait mear goed bedoelde fragen ûntwike fan wannear komt der by jim in lytse? Of kant-en-kleare antwurden fan wy binne mei elkoar ek hiel gelokkich. Of ik ha de hannen mear as fol oan it fee en de frou. Ik gean, ik gean fuort, no dalik. Jo giest fuort? Wat is der oan de hân? Is der, is der wat foarfallen? Ik, ik hâld it net mear út, dat is alles. Kinst net sizze wat der oan de hân is? Victor, is it omdat ik dy yn it gesicht slein ha? Ja, dat is it. Ik, eh, ik kin net ergens bliuwe dêr't ik yn it gesicht slein bin. Do moatst mei my meigean. Ik, ik ha besocht om fuort te gean. En dy en myn bern oer te litten oan Joe Saul, mar ik, ik koe it net. Ik, ik bin weromkommen. Ik ha besocht om ferstannich te wêzen, mar ik stie derby as in hoarndragende bok. En ik seach dy en myn bern by Joe Saul yn 'e earms. Wa! Ik ken it net! Victor, ik hâld fan Joe Saul. Dêrom ha ik dit bern noadich. Dit is dyn bern net en ik bin dyn frou net. Ik kin net iens tinke oan har ferrie. Ik, ik, ik fielde dat ik har oansjen soe. Of sels in sekonde oan har tinke dat ik dan yn in grouwélige ôfgrûn fal mei myn hannen by har om 'e kiel. Ach, nergens op 'e wrâld falt der foar my net te libjen. Do leffert! Do goare leffert! Gean oerein! Gean oerein of ik sla dy sa't je sizze. Gean oerein! Wat betsjut dit, freon Ed? Freon Ed, freon, it mocht wat. Is dat jammerjende, krûpende ego fan dy wichtiger as it libben? Hoe doarsto sa wat kostbers te fertraapjen? Haw ik myn libben ferskiten oan 'e freonskip mei in grinderige sûch? Do bist Joe Saul. Do bist myn man en do witst it. Ik moast de tsjusternis yngean om it te witten. Om te witten dat elke man de heit is fan alle bern. En dat elk bern alle mannen ta heit ha moat. Ik hâld fan ús bern.